En lo alto de los Andes, acurrucado entre colinas color esmeralda y un cielo zafiro, se encuentra el pueblito. Un pequeño pueblo donde la vida fluía despacio, como el río que besaba sus orillas. Un lugar donde todos conocían el nombre de los demás, sus risas, sus penas. Pero todo eso cambió con la llegada de las sombras. Sombras que primero susurraron el nombre de Esmeralda Millán y luego se la llevaron, dejando tras de sí un silencio más ensordecedor que cualquier tormenta. Esmeralda, un nombre que llevaba la esencia de la belleza y la rareza, como la piedra preciosa que representaba. Un nombre que significaba esmeralda, y ella era, de hecho, una joya preciosa de el pueblito. Su presencia era un faro de luz en el pequeño pueblo. Su espíritu tan vibrante como los colores que vestía. Su risa, una cascada de alegría, se oía resonar por las calles estrechas, dibujando sonrisas en los rostros de todos los que se cruzaban con ella. Era un sonido que podía aliviar los corazones más pesados. Sus ojos, brillantes piscinas que reflejaban el cielo infinito, poseían una profunda sabiduría y bondad que desmentían su edad. Eran ventanas a un alma a la vez gentil y fuerte, capaz de ver la belleza en las cosas más sencillas. Vivía en una pequeña casa de adobe con las paredes pintadas del color del sol, un recordatorio constante de su calidez. La casa, aunque modesta, estaba llena de amor y risas, un santuario de paz y felicidad. Sus días estaban llenos de las sencillas alegrías de la vida del pueblo. Hornear pan con su madre, cuyas manos le habían enseñado los secretos de la hogaza perfecta. El aroma del pan recién horneado flotaba en el aire, testimonio de sus momentos compartidos de amor y tradición. Cuidar de su jardín rebosante de girasoles, cada flor un reflejo de su radiante espíritu. El jardín era su santuario, un lugar donde podía conectar con la naturaleza y encontrar consuelo en su belleza. Compartir historias con amigos bajo la atenta mirada de los Andes, sus risas y voces mezclándose con los susurros del viento. Estos momentos de camaradería eran los hilos que tejían el tejido de su comunidad unida, creando lazos inquebrantables. La fiesta de San Miguel. Un día de colores vibrantes, música embriagadora y el aroma de las especias bailando en el aire. Esmeralda, radiante con un vestido color bugambilla, era el alma de la fiesta. Pero cuando el sol comenzó a ponerse, pintando el cielo en tonos naranja y morado, proyectando largas sombras danzantes, Esmeralda desapareció. En un momento estaba allí, su risa resonando por la plaza. Al siguiente, solo silencio. Un silencio que heló el aire festivo. Un silencio que susurraba miedo. La búsqueda comenzó al amanecer. Los primeros rayos de sol atravesaron el denso bosque, proyectando largas sombras sobre el pueblo del pueblito. Los aldeanos, con los rostros grabados de preocupación, se reunieron en la plaza del pueblo, formando un grupo de búsqueda. Se movían con un sentido de urgencia, con el corazón apesadumbrado por el peso de lo desconocido. El aire era denso, como si la propia atmósfera contuviera la respiración, esperando el resultado de su búsqueda. Susurros frenéticos reemplazaron la música de la fiesta. Las alegres celebraciones de la noche anterior eran ahora un recuerdo lejano, eclipsado por el miedo que se apoderaba de la comunidad. Las conversaciones eran en voz baja, como si hablar demasiado alto pudiera romper la frágil esperanza a la que se aferraban. Los aldeanos intercambiaban miradas preocupadas, sus mentes corrían con preguntas y temores. ¿Qué le había pasado a Esmeralda? ¿Dónde podría estar? La incertidumbre los corroía, un dolor implacable que se negaba a ser ignorado. El río, antes fuente de vida, fue interrogado. Se buscaron sus secretos. Los aldeanos peinaron las orillas, sus ojos escudriñando la superficie del agua en busca de cualquier señal de la niña desaparecida. El río, que siempre había sido símbolo de sustento y vitalidad, parecía ahora guardar un siniestro secreto. Su suave fluir contrastaba con la agitación en los corazones de quienes buscaban. Cada onda, cada sombra, era escudriñada, como si el agua misma pudiera revelar las respuestas que tan desesperadamente necesitaban. El cañón, resonando con la historia del pueblo, ahora susurraba una nueva historia, una historia de miedo y desaparición. Las imponentes paredes que antaño habían sido motivo de orgullo y leyenda, parecían ahora cerrarse,
amplificando el temor de los aldeanos. Cada paso, cada llamada al nombre de Esmeralda, reverberaba por el cañón, creando una misteriosa sinfonía de desesperación. El paisaje, con su escarpada belleza, se había transformado en un laberinto de incertidumbre, cada recoveco y cada giro un recordatorio de su creciente desesperación. Los días se convirtieron en semanas, la esperanza se desvanecía con cada puesta de sol. Esmeralda había desaparecido. El otrora vibrante pueblo estaba ahora envuelto en un manto de tristeza. Los grupos de búsqueda se hicieron más pequeños, sus esfuerzos más esporádicos, a medida que la dura realidad comenzaba a asentarse. Los rostros de los aldeanos, antes llenos de determinación, mostraban ahora las huellas del cansancio y el dolor. Cada puesta de sol era un doloroso recordatorio de otro día sin respuestas, otro día sin Esmeralda. La alegría que una vez vivió en sus ojos, la risa que era su música, fueron reemplazadas por un silencio ensordecedor. El parque infantil, antes lleno de risas de niños, ahora estaba inquietantemente silencioso. Los columpios se mecían suavemente con la brisa, un inquietante recordatorio de la ausencia que se cernía sobre el pueblo. Los amigos de Esmeralda, que antes jugaban con ella todos los días, ahora evitaban el parque, incapaces de afrontar el vacío dejado por su desaparición. El silencio era un eco constante y doloroso de lo que se había perdido. La sombra que había caído sobre el pueblito se profundizó, amenazando con consumir su propia alma. El pueblo, antes brillante y animado, estaba ahora envuelto en una sensación de premonición. Nubes ominosas se acumulaban en el cielo, reflejando la desesperación que había echado raíces en los corazones de los aldeanos. El aire era denso, con una sensación de fatalidad inminente, como si la esencia misma del pueblo estuviera siendo erosionada lentamente por el peso de su dolor colectivo. La búsqueda de Esmeralda se había convertido en algo más que la búsqueda de una niña desaparecida. Era una batalla por el alma del pueblito. Sección 5. El chal rojo. Entonces, un descubrimiento. Una mancha carmesí contra las rocas grises del cañón. Un chal rojo, como el que llevaba Esmeralda en la fiesta, enganchado en la rama de un árbol solitario, azotado por el viento. Un jadeo colectivo recorrió el pueblo, una mezcla de esperanza y temor. ¿Se había vuelto cruel el viento, tan a menudo juguetón? ¿O es que esta pista solitaria apuntaba a algo más siniestro, algo que helaba el corazón? Sección 6. Un pueblo contiene la respiración. Llegó la policía, con el rostro serio, sus preguntas afiladas como cristales rotos. Buscaron, interrogaron y volvieron a buscar, pero las montañas guardaban sus secretos. Los aldeanos, antes tan llenos de vida, ahora se movían como fantasmas, con los rostros grabados de preocupación. Las risas de los niños se silenciaron, sustituidas por susurros. La sombra de la desaparición de Esmeralda se cernía grande, un recordatorio constante de su vulnerabilidad. Sección 7. La búsqueda de respuestas. Las semanas se convirtieron en meses. Las estaciones cambiaron, pintando las colinas en diferentes tonalidades, pero el dolor en el pueblito seguía siendo el mismo. Algunos susurraban antiguas maldiciones, de espíritus enojados por rituales olvidados. Otros se aferraban a la esperanza, rezando por un milagro. Pero Esmeralda seguía perdida, su risa silenciada, su vibrante espíritu aparentemente extinguido. Sección 8. Preguntas sin respuesta. ¿Se perdió simplemente en el vasto abrazo de las montañas? ¿La atrajo alguien que le prometía una vida diferente, una vida más allá de los confines del pueblo? ¿O algo más oscuro, algo más siniestro? La arrebató del corazón de la fiesta, dejando solo susurros y un chal rojo. Las preguntas persistían, resonando por las calles vacías del pueblito, un recordatorio constante del misterio que les había robado a su Esmeralda. Sección 9. El legado de Esmeralda. Han pasado los años. El pueblo de El Pueblito ha visto muchos cambios a lo largo de los años. Las estaciones han ido y venido, trayendo consigo los ciclos de la vida y la naturaleza. El pueblo, antes tranquilo y sombrío, se ha ido transformando lentamente, adaptándose al paso del tiempo. Los campos han sido labrados, las casas reparadas y las calles han vuelto a llenarse con los sonidos de la vida cotidiana. La risa ha vuelto a El Pueblito,
aunque a veces está teñida de un toque de tristeza. Los aldeanos se reúnen en la plaza del pueblo, compartiendo historias y recuerdos. Sus rostros se iluminan con sonrisas que ocasionalmente flaquean. Las fiestas son vibrantes, llenas de música y baile, pero hay un recuerdo colectivo que perdura, una sombra que pasa por sus corazones. El recuerdo de Esmeralda sigue vivo, en las historias que susurra el viento, en el crujir de las hojas y en los momentos de silencio en los que el pueblo parece contener la respiración. Su nombre se pronuncia en voz baja, una reverencia que no se ha desvanecido con el tiempo. Los ancianos cuentan historias de su bondad y su risa, y los niños escuchan con los ojos muy abiertos, imaginando a la niña que una vez caminó por estas mismas calles. En los vibrantes colores de la fiesta, donde cada adorno parece llevar un trozo de su espíritu. Las serpentinas y las pancartas ondean al viento, un derroche de colores que refleja la alegría que aportaba a quienes la rodeaban. Las fiestas son un momento de celebración, pero también de recuerdo, ya que el pueblo se reúne para honrar su memoria. En los corazones de quienes la amaron, sus amigos y familiares la tienen cerca, sus recuerdos de ella son una fuente de consuelo y a la vez de tristeza. Hablan de ella como si todavía estuviera con ellos. Su presencia se siente en cada rincón del pueblo. El amor que sienten por ella no ha disminuido, un testimonio del impacto que tuvo en sus vidas. Y cada año, cuando el pueblo se reúne para celebrar a San Miguel, se reúnen no solo para honrar al santo, sino también para recordar a Esmeralda. Los preparativos son meticulosos, cada detalle cuidadosamente atendido, como si de este modo pudieran mantener viva su memoria. La fiesta es una mezcla de alegría y melancolía, un momento en el que convergen el pasado y el presente. Dejan una sola rosa roja en las escaleras de la iglesia, un silencioso homenaje a la niña con una sonrisa tan brillante como el sol. La rosa es un símbolo de su amor y su pérdida, un gesto que dice mucho sin una sola palabra. Es una tradición que se ha mantenido año tras año, una forma de que el pueblo llore y recuerde colectivamente. Un silencioso homenaje a la niña con una sonrisa tan brillante como el sol, cuya risa resonó una vez por las calles del pueblito. Su foto, rodeada de flores, es un conmovedor recordatorio de la luz que trajo a sus vidas. Los aldeanos colocan sus flores con cuidado, cada una de ellas una muestra de su perdurable amor y recuerdo. Una niña que se desvaneció entre las sombras, dejando tras de sí un misterio que nunca se ha resuelto. La noche que desapareció, todavía se habla en voz baja, una noche que cambió el pueblo para siempre. Las sombras guardan sus secretos, y las preguntas permanecen, sin respuesta e inquietantes, dejando un legado de preguntas sin respuesta y un amor imperecedero. Su historia está entretejida en la trama del pueblo, forma parte de su historia y de su corazón. Las fotografías y los recuerdos se atesoran, una forma de mantener vivo su espíritu. El legado de Esmeralda es de amor, pérdida y el vínculo inquebrantable de una comunidad que nunca la olvidará.